Moldova devletinä Ukrainadan cenk olayların çeketmesindän 101 bin insandan zeedä geldilär. Onnarın arasında var 49 bin uşak. Devletin merkezlerindä 4 bin insandan zeedä erleştilär. Taa çoyu onnardan karılar hem uşaklar. Devletin yaşayannarı kalmadılar bir tarafta da bütün ürektän yardımnan karşıladılar onnarı, açıkladı Gagauziyanın başkanı İrina Vlah. Первые призывы наши были сосредоточены на том, чтобы одеть, обуть, накормить, приютить. Сегодня, понимая, что ситуация En ilkin biz yalvardık insannara yardım etsinnär rubaylan, ayakkabıylan hem kimin var kolayı evlerinä alsınnar bu insannarı. Büün biz annadık, ani bu insannara deyni başka koşulları lääzım kuralım. Lääzım düşünelim, nesoy var nicä yapmaa ölä, ani onnar bizim cümnemizin bir payı olsunnar. Здесь. Возможно, уже нам надо, не возможно, а точно, нам надо думать о том, как интегрировать этих людей в наше сообщество. Ukrainadan gelennär var nicä kabletsinnär iş Moldovada, uşaklar da yakışêrlar gitsinnär şkolalara hem uşak başçalarına. Я думаю, что на уровне правительства должен быть принят такой документ, который позволит Düşünerim, ani hükümet uurunda lääzım olsun bir dokument, angısı verecek kolaylık işletmää belli adımnarı, angıları vereceklär kolaylık bu insannara duymamaa kendilerini yabancı bizim aramızda. Lääzım kurmaa koşulları, angıları yardım edeceklär onnara bizim devletimizdä bulunmaa. Надо создать необходимые условия, которые позволили бы им в этот период времени находиться в нормальных условиях в нашей стране. Büünkü gündä Gagauziyada yaşêêrlar 4 bin insan Ukrainadan. Avtonomiyada bu insannar Kongaz hem Kirsova küülerin merkezlerindä erleştirilerlär. Kirsova küüyündä büün var 35 karı. Taa çoyu onnardan küçük uşaklarlan, nışannadı İrina Vlah. Та теплота, которой окутали сельчане Кирсова этих людей, этих гостей, мне O sıcaklık, angısını verdilär bu insannara küüyün yaşayannarı, paasız. Onnar şükür ederlär Kirsova küüyünün yaşayannarını bu sıcaklık için. Onnar savaşêrlar vermää ukrainalılara o koşulları, angıları yardım edeceklär makar bir kıpıma unutmaa Ukrainada olan olaylar için. Стараются, ну, знаете, создать такие условия, когда люди хоть на какое-то время забывают о том конфликте, о том гуманитарном кризисе, который происходит в их стране. Kongaz küüyünün merkezindä büün var 100 kişidän zeedä. Bu sayı her gün diişer, çünkü taa çoyu insannar kalêrlar orada sade bir-iki günä. Elena Ratkoglu, Alöna Terzi, Vladislav Tabaçuk, Artöm Topal, GRT Haberlär.